Dat heien ass e Projet de loi, deen en net däerf op déi liicht Schëller huelen, well mir schwätzen hei iwwer eng Menace, déi kann entstoen, wann e Fliger entféiert gëtt, deen an der Hand vun Terroristen ass, oder wann e klenge Fliger voll Explosiffen zum Beispill geluede gëtt an op en Zil zougesteiert gëtt, oder wann eng Dron ënnerwee ass op en Zil. An déi Ziler, déi kënnen zum Beispill si Kettenuewen, wann do en Accident geschitt, pardon, duerch e Fliger, kann dat natierlech dramatesch Konsequenzen hunn, oder eng Staumauer oder e vollbesatene Futtballstadion, wou mer also an enger ganz schwiereger moralescher Dilemmasituatioun sinn, Si mer bereet ëmzebrénge fir aner Liewen ze retten? Et ass eng ganz schwiereg Decisioun a mir als Lëtzebuerger hunn e bëssen, op jidde Fall ass dat d'Haltung vun der Regierung an och déi vun der csv, déi Optioun geholl, mir schéissen net of. Dat ass awer e bësschen de wäisse Fleck do an Europa. An Däitschland ass dat eng aner Situatioun, well an Däitschland d'Bundeswehr net däerf bannent dem Land agesat ginn, mee an der Belsch schéissen d'Belsch esou e Fliger of, an Holland schéissen d'Hollänner esou e Fliger of. Hei huet d'Lëtzebuerger Regierung decidéiert, et net ze maachen a seet, dat wär aus verfassungsrechtleche Grënn esou net zoulässeg, wat awer eng ganz wackeleg Argumentatioun ass. Mir haten déi schonn hei leschte Kéier, wou mer iwwer Renegade diskutéiert hunn, auserneegeholl a mir schléissen eis als adr deem Raisonnement och net un. Den, et gëtt sech éischter refugiéiert hannert deem Argument, fir eeben ze soen, mir huelen déi Décisioun, fir ofzeschéissen, hei net. Mee ass dat richteg? Gi mer dann net hei den Androck eebe vum wäisse Fleck, vum schwaache Punkt an der Architektur, do wou ee kann esou en Ugrëff maachen a wou eeben den Instrument vum Loftugrëff, zum Beispill duerch en entféierte Fliger vun Terroristen, eeben hei dann interessant gëtt? Et ass eng schwéier Décisioun, mee ech wëll drun erënneren, mir hate kuerz, dat wor en Zoufall, nodeem mer déi Renegade-Diskussioun déi lescht Kéier hei haten, wor op der däitscher Televisioun eng Verfilmung gewise gi vun engem Theaterstéck vum Ferdinand von Schirach, Terror heescht dat, huet et geheescht. An et ass genau ëm de Szenario gaang, wou en Offizéier vun der Luftwaffe viru Geriicht koum, well en e Fliger ofgeschoss huet, deen emgaange war, op e vollbesatene Futtballstadion zouzefléien. Den Offizéier huet decidéiert ze schéissen, en ass viru Geriicht komm an wat interessant war, bon, dat ass natierlech eng eng ganz spannend, e ganz spannende Szenario, moralesch, juristesch, mee wat och interessant war, dat wor, dat d'Leit herno an Däitschland, an Éisträich an an der Schwäiz konnte Stellung huelen an ofstëmmen. An d'Leit hunn an den 3 Länner zu iwwer 80 Prozent ofgestëmmt, dat de Recht hat, datt deen Offizéier richteg gehandelt huet, doduerch dat en zwar e Fliger ofgeschoss huet, wat den Doud vu ville Leit verursaacht huet, mee op der aner Säit nach vill méi grousse Schued konnt evitéiert ginn. Ech mengen, mir sollten hei als als Politik zu Lëtzebuerg och eis der Verantwortung stellen, eis net hannert ganz wackeleg Argumenter verstoppen, mee dat maachen, wat och an anere Länner gemaach gëtt, wa mer an esou enger Situatioun sinn, nämlech méi Onheel verhënneren doduerch, dat mer d'Autorisatioun vun der Force ginn. Ech géing gär mol gesinn, wéi dann d'Politik sech stellen, wann e klenge Fliger mat Explosiffen eng Staumauer hei géing zerstéieren oder wann e Fliger géing op Kettenuewe gestéiert ginn, wat fir grouss Deeler vum Land kënnt dramatesch Konsequenzen hunn. An ob dann déi Diskussioun nach géing d'selwecht geféiert ginn, wéi se haut hei geféiert gëtt. Mir als adr, mir drécken eis do net virun der Verantwortung. Mir soen, datt de Gebrauch vun der Force muss méiglech sinn. Dat heescht jo nach net, datt se agesat gëtt, mee datt se wéinstens muss méiglech sinn, soudatt de Pilot, dee confrontéiert ass mat där Situatioun, eng credibel Menace ka géintiwwer engem Fliger ausschwätzen duerch Tirs de semence an och eventuell duerch den duerch den Asaz vu schaarfer Munitioun. Fir dat a priori schonn anzeschléissen, reduzéiert de Sécherheetsniveau, dee mer hei am Land awer, mengen ech, genausou e Recht op dee Sécherheetsniveau hunn, wéi an anere Länner, eis belsch an eis hollännesch Noperen a vill anerer och. Dat gesot, wäert d'ADR dëst Gesetz also net matstëmmen. Mir wëllen de Gebrauch vun där Méiglechkeet net ausschléissen, well ech mengen, datt dat déi verantwortungsvoll Approche ass, fir un esou eng Situatioun erunzegoen.